Ale, bann zenes. Zordi, kouma zot trouve, zordi nou pou fer bann past exam questions. Right, nou pou fer application sine and cosine rule. Nou get enpe bann kestion lexame, kan sorti. Right, mo pe aim pou level 7 a 9, seki vedir, si enn zanfan pe aim level 7 a 9, donk li pe rod enn B ziska enn A plis. Ok? E nou fer bann kestion lexame ansam, zot pou gete, zot pou trouve ki vreman li pa difisil la. Zis met enn tipe latet, met enn tipe lamour dan zot letid, sey konpran e mo sir nou pou resi get through. Ok, mo pou fer bann kestion la, si zot ena kik problem, zot pa'nn konpran, ok, zot kapav ekrir mwa lor mo email anba la, mo ava reponn zot. Ok, ale. Ok, sa kestion lexame la, 5 pwin. Donk, rapel bien, 5 pwin, anviron 5 minit dan sa lexame. Alor, line ABC, ABC is parallel to the line DE. Donk, sa lalign la, zot paralel. Angle DAE, DAE 13 degre, EAC 31 degre, DE and BC 3 santimet. Donk, find the length of line EC. Ah, sa ki nou pe rode la. Right, sa. Right, kouma nou fer sa la? Donk, pou koumanse, kan zot gagn kestion parey, esey rod bann lang, hein, first step, first step, right? Look for angles. Swa zot look ouswa zot calculate, hein? Or compute. Parfwa ena bann lang kasiet dan lexaminer pa done, se zot, a zot de trouve. Ok, donk, par exanp, nou kone sa enn lang 90 degre isi, sa 90 degre, sa 90 degre, sa 90 degre. Ok, be, sa tousala la, sa angle la la, hein, konbien li ete? Li 44 degre. Se bon, 44. Si sa 44 degre, si 90, be donk, sa angle la, li pou bizin 46. Si sa 46 degre. Ok, donk, angle ADB is equal to 46 degrees. Angle BDE is equal to 90 degrees. 90 degrees. Donk, le tou la, angle ADE is equal to 90 plus 46 egal 136 degre. Good. Omwin nou resi fer enn kiksoz. Korek? Now, kouma nou pou rod sa? Nou konn enn lang isi la, nou konn sa hypotenuse. Donk, li pou triangle, mo pe rod triangle AEC, this will be the hypotenuse. Nou ena enn lang isi, donk AC will be adjacent and EC will be opposite. Donk, nou konn angle, nou pa konn adjacent, nou pa konn hypotenuse, e nou pa konn length. Eski ena enn metod nou kapav rod sa length la? Ah we? Ah we, ah we, bien sir. Si nou dir sine rule. Nou osi aplik sine rule. Nou pou dir ki, pardon, kot mo eraser? AE over sine 136 degre. Non, mo pa le met li aster la. Sine Angle ADE will be equal to, kwa? Li pou egal DE over sine angle DAE. Donk, kouma mo pe dir, mo pe redir sa la, hein? AE, this is AE, sine ADE is this angle la, enn angle la, right? 46 plus 90. Now, DE, oops, sorry, pa paret bien. DE. DE is tout simplement this, right? Over sine angle DAE. What is angle DAE? This. 13 degre. Right? Kouma nou kone DE is, kouma nou pou konn DE? DE is the same as BC, sa. Length DE. This is equal to BC, which is equal to 3 centimeter. Donk, nou fini gagn AE over sine 136 degrees is equal to DE, which is 3 centimeter, over sine DAE, sine 31 degre. Donk, AE pou egal 3 times sine 136 degre diviz par sine 31 degre. Nou get so repons. Enn segonn ar zot. Mo kalkil sa. Ler mo kalkil sa, lor mo kalkilatris, AE is equal to 9.264 centimeter. Right. Now ki mo reste? Pou enn kestion 5 pwin, zot gete, mo pran mwins ki 5 minit. Mo sir mo pran mwins ki 5 minit. Nou pe rod EC, right? E sa A. Donk, mo kone this is 9.264. Now, this one is 31 degree. This will be adjacent, this will be opposite. So, sine of 31 degrees is equal to opposite over hypotenuse, which is equal to length EC divide by 9.264. Vedir length EC will be equal to what? Will be equal to 9.264 times sine 31 degrees. E kan zot met sa lor zot kalkilatris, zot tape, komie zot pou gagne la, enn segonn. Vwala, li pou tom 4.7714. Korek? 5 pwin. Li gagn 5 pwin. Non, zot pa pou gagn 5 pwin. Zot pou gagn kitfwa 4 pwin. Kifer? Parski, oh, sorry. This is the nearest centimeter. Ok. Mwa la, mwa, so, ok, zot ti pou gagn zot 5 full marks, parski mo'nn get confused, ti ena lot kestion, ti dir one decimal place. No, it's okay. Zot pou gagn zot answer. Li pou 4.77 centimeter. Hein? Ki zot dir? Li ti difisil? Li pa difisil at all. Think well. Hein? Nou servi sine rule, epi nou servi nou normal rule of trigonometry. Hein? Ok. Ale, nou fer next question. Alright? Second. Alright, kestion de 5 pwin ankor. Alor, nou ena de triang. Alright, mo pa pou al dir soz, relir kestion, pa perdi letan. Alright, me kestion se find x. So, x, one decimal place. Alright. Right. Mo donn zot 1 minit, pans enn kout kouma zot fer sa. Fini panse? Korek? Mo bizin sa. Normally, avan mo rod sa, mo pou bizin konn sannla la. Ouswa, mo pou bizin konn enn sa bann lang ki ena la. Alright? E la, mo trouve enn angle avek enn side. Zot rapel mo ti dir zot, kouma mo dir sa? Kanos and saos, right? Sa ti mnemonik la, mo ti explik zot. Donk, mwa, seki mo trouve la, seki mo ti pou fer, mo ti pou kalkil sa lang la isi avan. Mo ti pou dir, mo step 1, mo ti pou calculate angle CDB. CDB. Right, kouma mo ti pou kalkil sa now? Mo pa konn angle, mo konn sides. Cosine, kanos. Kanos vedir, cosine se angle with no sides. Savedir, mo pena angle la aster la. Mo ena side, mo pena angle, e mo ena sine, kouma mo ti dir la? Saos. Sine, angle with opposite side. No opposite side isi. With no opposite side. Donk, mo pou servi cosine rule pou sa. Pou sa bout la, mo pou servi cosine rule. Mo apel sa angle. D, ok. Donk, this will be D. This length is D. This length is 5 centimeter will be C. And 6 centimeter will be B. Cosine rule, se kwa? Cos of the angle. Non. Cosine rule, nou ti pou dir ki D square is equal to B square plus C square minus 2BC cos alpha. Nou kone D square is 7, B square is 6, C square is 5, minus 2 times 6 times 5 times cos theta. This is the cosine rule. Ok? Kan nou kalkil nou cosine rule, li pou egal kwa? Nou cos ki pou egal. Demann kout. Si zot, mo ranvers sitiasion la pou zot, mo pa ale fer subject of formula direk, taler zot pou dir, "Eh, kot mo gagn tel repons?" Si mo met li koumsa, 6 squared plus 5 squared minus 2 times 6 times 5 times cos theta is equal to 7 square. Right? Mo pran sa de la, mo avoy li lot kote. Mo pou gagn minus 2 times 6. Ah, li ti bizin vinn nwar. Minus 2 times 6 times 5 times cos theta is equal to 7, 7 square minus 6 square minus 5 squared. Zot dakor avek mwa? Cool. Vedir, cos theta will be 7 squared minus 6 squared minus 5 squared divide by minus 2 times 6 times 5. Ki so repons pou ete? I don't know. Les mo get sa enn kout lor kalkilatris. Cos theta is equal to 0.2. Therefore, theta will be arc cos of 0.2. Ena dir arc, ena dir cos inverse 0.2. Theta will be equal to 78.46. Ok. Anou dir 78.5. Right. Donk, nou gagn theta isi. Right? Sa, li 78.5. Be sa enn lalign drwat sa, antou li pou 180 degre. Be 180 degre, se kwa la alor? Hein? Li pou egal 101.5 degre, sa angle la. This angle la. Li pou egal 101.5 degre. Ah, lavi vinn fasil aster. Mo ena enn triyang. Alright, mo ena enn triyang, mo ena length. Be, mo nek ena pou rod enn unknown length, mo ena two angles, be, fasil, mo servi sine rule. Simple. Donk, mo dir using, dan lexame, to bizin ekrir, hein, using sine rule. Ok? Donk, ki nou pou dir? C over, not C, this is now, for this triangle, this will be A. It will not be C. Sorry, zanfan. Li pou A aster. Parski kifer nou ena angle A la, sa side la, la nou pou bizin apel li A. A over sine 30 degrees will be equal to x over sine 101.5 degrees. X pou egal A multiplied by sine 101.5 degrees divided by sine 30. Zot ranplas zot A by 5. Ok, zot fer tousala. Zot pou gagn zot repons. X is equal to 9.8 centimeter, one decimal place. Get sa, bann zenes, mo dir zot enn zafer. Pou lexame, sa bann ti zafer mo ekrir isi la, la, li tre inportan. Enn kestion 5 pwin, si zot pa met sa, zot perdi lamwatie pwin. Lerla zot pou gagn zis 4.5. Alor, ki vedir? Ki nou'nn fer dan sa kestion la, nou'nn servi cosine rule avan, epi nou'nn servi sine rule. Ok? Cool la? Tou korek? Si pa konpran, ekrir, fer mwa kone. Dakor? Next question. Ale, nou get sa kestion la, nou met li lor poz, met li lor poz, reflesi ki pe demande. Ok. The tallest point of a building is given by the letter A. You see? Mo lir kestion, calculate the height of the building to the nearest meter. Oh, that's the height of the building. Sa ki nou pe rode la. H. Be, kouma nou fer sa? Explik enn kout do. Right. Be, si zot get bien, bann zenes, li pa sa otan konplike la. Sa lang la gete. Nou ena enn length isi la, right? Length la is A. Isi so length se B. Isi so length se C. Right? Sa angle la ki pou ete? Angle BAC will be equal to 140. Kouma gagn 140? Parski the sum of the three angles in any triangle must be equal to what? 180. Donk, mo fer 180, retir 22 degre, retir 18 degre. Right. Mo ena enn choice aster. Mo bizin servi sine rule. Parski mo ena enn angle, mo ena enn side. Mo ti dir sa was sine, angle with opposite side. Nou ena enn angle la, 140 degre. Ok, nou ena enn opposite side, nou servi sine. Donk, si nou servi sine, zot ena enn choice. Zot kapav swazir swa 22, swa 18. Ok? Mo pou swazir 18. Alright, so, mo pou dir using sine rule, mo kone ki A over sine A will be equal to C over sine C. A is equal to 120 over sine 140, which is equal to C, ki mo pa kone la, over sine 18. Donk, C over sine 18 degre egal 120 divize par sine 140. Ah, mo likou. Donk, C pou egal 120 multiplied by sine 18 divize par sine 140, mo pou gagn C, enn minit, mo kalkile, 57.68. Se bon, 56.8, ok. Donk, C, mintnan mo kone C is equal to konbien? 57.68. And C, mo kone dan sa triangle la is the hypotenuse, alright? Pa bliye met centimeter, sinon perdi pwin lexame. Donk, now, using Pythagoras theorem, nou pou dir ki sine 22 degrees will be equal to opposite over hypotenuse, which is equal to the height ki nou pe rode, e nou fek kalkil hypotenuse is 57.68. Donk, opposite, which is equal to the height, right, is equal to, will be equal to, sorry, li pou egal sine 22 degrees multiplied by 57.68. Kan nou met sa dan kalkilatris, nou pou gagn 21.61 meter, donk 22 meter, nou apel li. Hein, lakoz finn donn nou 120 isi, hein, enn sif ron, nou met li 22 meters. So, the height of the building is 22 meters. That's it. Right? Bon, nou ena anviron wit kestion la. Hein? Bon, pa vinn dir fatige, pa fatige la, zot. Pena nanye ki vreman difisil so far la. Pran kas sa tet sa kantite la kanmem, hein? Pa vinn plegne la. Ok? Ale, nou fer lot kestion. Ah, sa enn zoli kestion, la. Alan. Eh, ena Alan parmi nou la, ena kikenn ki apel Alan pe get sa video la. Alan pe aranz enn enclosure pou so zardin. Kouma so zardin koumsa, zot? Mem pa kare kare, pa ti kapav fer kare kare, fer lavi dimoun vinn pli fasil. Ki pe dir nou, nou bizin kalkil perimeter of the enclosure. Nou gagn nearest meter. Hein, vedir nou pou gagn desimal, vedir nou bizin round nou answer la. Ok. Alor, perimeter. Enn ti revizion, perimeter se kwa? Total distance around the enclosure, right? Li pou egal AD plus DC plus BC plus BA. Nou pa kone, nou pa kone, nou kone 6.4 plus 5.3. Ok. Right. Kouma nou pou al fer sa la aster? Interesan. Bon. Finn reflesi? Ok. Mo ti dir toultan, esey rod bann angle ki nou deza kone, hein? Donk, nou ena enn angle la. Nou ena de triang, nou fer la, hein? Nou ena de triang. Nou ena enn lot angle la. Nou ena enn angle isi e nou ena enn lot angle isi. Right. Ok. Kouma nou pou apros sa? Mo dir, nou get triang, consider triangle ADB. Si nou servi using sine rule, hein, ki nou pou dir? Pa bliye, sa vinn D, sa vinn B, e sa vinn A isi. Me pli tar, kan nou pou get lot triang la, lerla swa li pou A, swa li pou C, alright? E sa pou D isi, hein? E sa pou B isi. Fer atansion. Sa apel li D1, ouswa B1, I don't know. Get zot mem. Right. Using sine rule, nou kone ki sine D, hein, this bit, hein, sa. Nou apel li D1. Nou apel sa D2. Pli fasil. B2, B1. Sine D1 over 5.3 meters. Equal to sine 70 over 6.2. Hein? Be, zot pou dir mwa, be, pa ou mem ki ti dir sine rule se A over sine A is equal to B over sine B. Be, seki fer li sine D over 5.3, aster nou pe met sine la ou. Ou fer li parey, vous autres. Li pena okenn diferans. Bon, aster mo servi le vrai sine rule. 5 sur 3 sur sine D1 is equal to 6.2 over sine 70. Mo pa konn sine D1. Donk, sine D1 is equal to sine 70 degrees multiplied by 5.3 divided by 6.2. Okay, D1 will be equal to sine inverse or arc sine de sa repons ki zot gagne isi la. Ok, les mo kalkile enn kout. Mo pou gagn sa, answer la, li 0.80328. D1 will be sine inverse of this answer. E kan mo tap sa dan mo kalkilatris, mo gagn D1 is equal to 53.445. Okay, so this is angle ADB. Right, donk mo gagn ADB, mo gagn sa angle la now. 53 degre. Mo met li 53 degre, mwa. Ok, parski 0.445, mo round li, mo fer li vinn 53 degre. Ok, donk, mo konn sa angle la. Right, aster, mo konn sa length la. Sa angle la pou egal konbien aster? La, mo konn enn angle isi la. Me sa angle B1 la ki pou ete li? Li pou 180. Sa, li pou egal 180, retir 70, retir 53. Li pou egal konbien? Non, sa angle la pou egal 57 degre. Ok? 57 degre. Donk, nou kone sa aster la, 57 degre. Ah ben, mo konn trwa lang, mo konn enn side, ben, mo kapav servi sine rule again. Using sine rule to find B. Vedir, B over sine 57 will be equal to, zot kapav servi 53, swa zot kapav servi 70, ou whichever zot anvi. Alright, zot pou gagn 16, 16.5. se donk 6.2 divize par sin 60 degre. Donk, B pou egal 6.2 times sin 70 divided by sin 57. Fer nou dir 70. Lizie pa bon. Bizin sanz linet la, zanfan. Ale, nou kalkil sa. Aret badine. Bon, mo'nn kalkil li, mo gagn 5.53 santimet, mo dir, mo round li, li vinn 5.5 santimet. Donk, mo ti fer enn erer, wi, zis avan, hein, mo'nn ekrir la, sin 60, pa 60, sa se 70. Li paret tipti lor mo lekran, mo panse 60. Ok? Bon, enn ti erer mo'nn fer, bon, eskize zot. Alright, so 5.5. Donk, nou konn B aster. Alright? Nou konn B. B, 5.5 santimet. Me nou res B2 aster la pou nou kalkile. Nou konn de sides. Ok? Nou konn sa. Right? Nou ena enn angle la. Ki zot dir, zot servi cosine rule ouswa zot pou servi sine rule? Actually, zot kapav servi toulede. Nou kapav servi toulede. Me mo pou esey, mwa, la, mwa, mo pou esey servi cosine rule, parski ki fer, sinon, mo pou bizin al fer, mo bizin use sine rule de fwa la. Parey kouma mo servi sine rule isi la de fwa, mo bizin refer mem zafer de fwa. Donk, mo servi cosine rule, nou get enn kout, ok? Donk, using cosine rule, nou kone ki 6.2 square will be equal to 6.4 square plus B2 square minus 2 times 6.4 times, non, zanfan, mo pa kapav servi cosine rule, mo pou oblize servi sine rule. Kouma zot trouve, parski, again, mo pa konn sa length la, mo pou ena isi, mo pou ena B square, mo pou ena B, eben la, enn ta la grate, mo pe al rode dan lexame, mo pou perdi pli boukou letan. Mo plito donk servi sine rule, ok? Mo fer sa expreseman avek zot pou zot trouve. Ena parmi zot kapav dir, "Ey, nou servi cosine rule enn kout." Ofe, si zot get bien, mwa ki'nn fer erer. Mo bien kapav servi cosine rule. Mo bien kapav servi cosine rule, yes. Mo pa'nn remarke momem. Mo fer sa ansam avek zot. San preparasion la, mo fer sa direk, direk. Donk, B square is equal to 6.2. Again, nou pa pou kapav servi cosine rule. Non, parski nou pa konn angle B2. Donk, zot trouve, nou oblize servi sine rule. Perdi letan dan lexame la. Zot trouve? Donk, avan zot fer bann kestion parey, reflesi bien. Mo dir, ah wey, nou kapav tom dan piez, nou dir, gete, nou ena enn length, 6.2, 6.4, nou pa konn B2, ep nou al bliye, eben, nou pa konn angle la. E lot kote, nou dir, ben, nou konn sa angle la, ben, nou konn sa length la, nou konn sa length la, ben, nou ena pou rod sa, me non, dan formil ena 2AB. Ouswa ena, li pou paret enn kote li pou square, enn kote li pa pou square, ben, pou al konplik lavi. Zot konpran? Donk, obligatwarman servi sine rule. E mwa pou fer li, mo les zot, zot fer li. Right? Zot, zot fer li. Zot pou gagn, si zot pou bizin kalkil sa de lang avan, donk tips. Ok, use sine rule. Calculate. Ki angle mo pou dir zot calculate? Donk, calculate angle B2. Kouma zot pou kalkil angle B2? Zot pou ena, zot ena, non, zot bizin servi angle D2. D2. Alright? Zot pou ena sa, zot ena sa. Zot ena angle isi, apre zot ena sa soz la. Donk, zot pou kalkil angle D2 avan. That's first. Second, find angle B2 using sum of angles in a triangle, setadir 180 degre. Kan zot fini fer sa, lerla zot servi enn dernie kout, zot servi sine rule again to find B2. E si zot fer zot kalkil bien, B pou bizin egal, tann mo check enn kout. Li pou bizin egal 7.9. Li pou 7, anfin, li pou plis, me kan zot round li up, li pou 7.9 santimet. Pa kestion pa'nn fini la. Li vinn 7.9. Donk, kestion se perimeter, which is 5.5 plus 7.9 plus 6.4 plus 5.3. Sa ki zot bizin. Zot reponn tou anviron 25 met. Met sa, pa santimet sa, met. Alright? Met, meter. Li paret vreman konplike, li paret long. Anfet, vreman, mo dakor avek zot, kestion la, li long. Donk, si zot pa rapid, be, get kouma mo mem la, mo'nn tom dan enn piez. Mo'nn al rod servi cosine, kouma dir, pou fini enn fwa, me non, si mo ti rant dan cosine rule la, mo ti pou fini perdi tou mo letan. Mo ti pou rod al kalkil isi par laba, be, ti pou vinn konplike. Ok? Dan kestion la, kat kout nou'nn servi sine rule. Ok, right. Nou al fer enn lot kestion 5. Non, mo les zot fer sa zot mem. Zot avoy mwa so repons. Ok, mo pou dir zot so repons. Isi, so repons se x egal 48.98. Servi mem prinsip ki sa kestion ki mo'nn fer avan la. Hein, kestion 4. Right. Ah, mo ti anvi fer sa kestion la avek zot. Get sa. Ki zot panse lor sa kestion la? Ki'nn arive la? Wi. Alor, ki zot panse lor sa kestion la? De bato. They are 24 meters apart. The angle of elevation of the boats to the top of the lighthouse are 20 degrees and 34 degrees respectively. Donk, li pe fer 20 isi, li pe fer 34. Calculate the height. Kestion la fini montre, dir zot la calculate the height. Kouma nou fer sa? Pou nou kalkil sa height la, right, nou pou bizin omwin sa. Mo apel li hypotenuse 1. Mo ena enn lot ankor la, enn lot triang, les mo apel li H2. Ok. Mo ti dir, nou get inpe, nou kalkil bann lang normally ki arive, lang, angle. Right, nou kalkil angle. Eben, si sa 34, me sa bout la pou egal konbien pou zot? Li pou egal, kouler la paret tro pal. Sa angle la isi pou 146. Laprosenn fwa, mo fer mo soz. Li 146 degre. Be, si sa 146, sa 20. Be, sa pou 14 degre. Nou konn length, nou konn opposite, nou konn angle, nou konn opposite side, side, sa was side, angle with opposite side. Ah be, direk, direk, mo konn sine rule. Donk, mo dir using sine rule. Donk, 24 over sine 14 must be equal to, right. Be, li bizin egal, Mo pe rod sa la. Me li pou bizin h over sin 20. Ok. Donk, h will be 24 times sine 20 degrees divide by sine 140. Kan zot pou, mo pa dir H1 la, hein, H1. Sa side la. H1 pou egal 33.93. Donk, sa pou egal 33.93. Mo servi zone plito. Be, bann zenes, get sa bien. Ena enn 90 isi. Mo konn hypotenuse, mo konn the angle. Be, ki rule, ki trigonometric function mo pou servi? Mo pou servi sine. Pa vre? Sine is equal to opposite over hypotenuse. Sine 34 degrees is equal to the height of the lighthouse. This is this height ki mo pe dir la, sa. Over hypotenuse, 33.93. Sa. Be, H would be equal to 33.93 multiplied by sine 34 degrees. Mo pou gagn konbien? Mo pou gagn 18.97 meters. Tre sinp. Li pa kantite difisil la, hein, zot trouve? Cool. Ena lot kestion ankor? Ah wi, ena enn kestion la. Sa, mo dir zot, sa, nou pou fer li apre. Alor, nou get sa kestion la. Calculate the length BC. AB, 7 centimeter, 14 centimeter, 8 centimeter, 150, 70. Right. Mo bizin sa. Length. Ok. Right, get bien ki mo fer. Sa li fasil. Si mo draw enn line la, e mo apel li X. Direk, direk, mo kone. Cosine rule, cos of an angle, right? Cosine se cos, canos. Canos se cosine, angle, where angle no opposite side. Mo ena angle, no opposite side. Yes, canos. Sa mnemonic sa. Zot rapel, mo ti servi canos, right? Donk, cosine rule, mo servi cosine rule. I know ki x squared will be equal to 7 squared plus 14 squared minus 2 times 7 times 14 cos 70. Alright? Kan mo pou work tousala out, konbien mo pou gagne? Mo pou gagn x square root of, de tou sa sif la la, mo pa le fer kalkil la pou zot, sinon mo pou nek mase, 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 abe zot pou res avale, be, ekout, zot fer zot zefor, hein. Li pou egal 13.34, non, so repons se 13.34. Ok, centimeter. Mo round li, li vinn 13 centimeter. Donk, x pou egal 13 centimeter. Donk, mo ena enn length la. Right, mo ena enn length la, mo bizin find sa length la. Ok, right. Ki nou fer aster? Nou resi trouve ki nou kapav fer aster? Non? Ale, mo ed zot. Pena problem. Right, get sa angle la, zanfan. Nou kone sa angle la? Mo ti an nwar parski sinon, nou pa konn sa angle la. Nou ti kapav servi cosine rule, nou konn two length, nou konn enn angle, me selman nou kapav rod sa, nou pa konn sa e nou pa konn sa. Donk, kapav servi cosine rule, direk, direk, non. Zot rapel enn kestion avan, mo ti tom dan piez, mo ti rant direk apre ler mo tase. Ok, donk, fer enn demars pa tase dan lexame ek mwa, ok? Donk, la, nou bizin fer enn long detour la. Nou gete sine rule. Nou oblize servi sine rule la. Pa kapav servi cos rule. Nou bizin servi sine rule. Mo konn sa angle la. Mo pa konn sa angle la. Sa angle la, le tou la, right? Li pran depi angle BAD ki 150 la. Be, si mo konn sa angle la isi, angle CAD. Si mo kapav kalkil angle CAD, be sa ena, sa angle BAC pou egal 150 retir angle CAD. Si mo gagn sa lang la, be, ler mo kapav servi cosine rule, swa mo kapav servi sine rule, taler nou get enn kout. Donk, solision se, nou bizin rod angle CAD. Sel metod fer sa, se nou servi sine rule. Donk, sine rule, li pou egal 14 over sine, mo apel li A isi, is equal to x, nou deza kone, li ti konbien? 13 sur sine 70. Donk, sine A pou egal sine 70 miltipliye par 14, wi, diviz par 13. E nou pou gagn A, kan nou kalkil A, A will be sine inverse. Repons ki zot gagn, zot met la, zot met zot kalkilatris, se de fer sine inverse. Sa angle A la pou egal 80 degre. Mo'nn round li la, hein. Pena decimal places, non, ya. Donk, CAD pou 80 degrees. If CAD is 80 degrees, then this angle here will be 30 degrees. Dakor? Non, konbien pou ete? Non, 150, li pou 70. 150 retir 80, se 70, 70 degre. Ok? Now, mo ena de length, mo ena enn angle, mo kapav servi cosine rule. Ok? Donk, finally, using cosine rule, nou pou dir ki BC to the square is equal to 8 square plus 13 square minus 2 times 8 times 13 times cos 70 degree. Ok, so answer pou egal konbien? BC, kan zot mete lor kalkilatris, epi zot bizin square root zot answer ki zot gagn, zot mete isi, square root li, BC pou egal 12.9. Mo round li, mo fer li vinn 13 again. 12.9, 13, me non, li pa pou paret. So, se si 12.9 zot. Les repons a 12.9. Me anyway, kestion, desin la, li pa to scale anyway. Alright? Donk, mo repons se 12.9. 12.9 centimeter. Pa bliye units dan lexame, nou perdi pwin kan nou pa met units. Sa kestion la, li 6 pwin. Donk, ki nou aprann dan kestion la, nou servi cosine rule enn kout, nou servi sine rule, epi finalman nou reservi cosine rule, nou resi gagn BC. Alright? 49 minit deza inn fini pase. Mo pa ale plis ki sa. Alright? Si zot ena kik kestion, zot pa konpran, be, zot demann mwa par mo email. E mo ti pou kontan zot esey sa kestion la par zot mem. Alright, seki pe rode isi la, find the distance DE, sa ki zot bizin rode. E DE, right? Sa ki zot pou fer la? DE. And donk, kan zot fini get li, enn ti clue mo donn zot, right? Mo ti pou servi cosine rule. Yeah, me ki angle mo ti pou servi? Mo ti pou servi sa angle la. Angle BOA. I know 182 to the square plus is equal to, no, mo pe bliye. Yes. Cosine rule. 180. Li paret tipti do. Tro tipti. 182.3 to the square is equal to 170 to the square plus 180 to the square minus 2 times 170 times 180 times cos the angle, O, sorry, AOB. Once nou resi kalkil zot angle, mo pou fer li pou zot, zot angle AOB, then you use cosine rule, and second time pou find DE. Osi sinp ki sa. Li kat pwin. Alright? Li pa difisil. Zot servi cosine rule de fwa ladan. Ok? Ale, 51 minit, 52 minit. Sorry pou zot, mo pa kapav spend plis letan ki sa. Si zot ena problem, avoy mwa email. Fer mwa kone. Ok? E si zot trouv li interesan, abe, zot like e zot share li. E si zot ena enn metod pli fasil ki zot kapav aprann, abe, partaze avek mwa, parey kouma mo pe partaz mo konesans avek zot. Ok, bann zenes, trouve. Cosine rule, sine rule, pa sa kantite difisil ki zot panse la. Nou zot gagn pratik, kontign pratike, ziska tou pou vinn tro fasil pou zot, zot pou trouve. Hopefully, God's willing, inshallah, zot pou pas zot lexame. Non, li pa pou difisil pou zot, ok? Zot pas zot matematik avek good results. Ale, ciao, bon weekend pou zot. Ale, bye bye.